Oke, ita-nia basa liman maka'as liután ba iha Nossa Senhora de Lourdes Klaakfuik Becora. Basa liman maka'as liután, Estúdiu 3. Prontu, rona komentáriu. La sala, koordenadór husi Mana Madalena Mendonça. Loos ka lae, Mana Madalena mak ne'ebé? Oh, Mana Madalena iha ne'ebá. Pianista maun Jaime Soares no dirijente maun Agostinho Gomes. Maun Agus, di'ak ka lae? Ha'u di'ak. Ha'u di'ak. Ema koru ko'alia hanesan ne'e, ha'u di'ak. Bem, prontu, rona komentáriu. Di'ak, biban tuirmai ho respeitu konvida ba ekipa de júri, Señora Ana Maria, atu bele halo komentáriu. Halo favór. Di'ak, obrigada ba MC. Ita-nia basa liman ba koru Nossa Senhora de Lourdes. Di'ak, buat hotu-hotu ita atu halo buat ida, ita sempre iha preparasaun. Di'ak, Nossa Senhora de Lourdes, husi matéria vokál dehan katak, kuandu ita hananu, ema rona iha ita-nia tilun, rona tenke furak. Depois, iha parte ne'ebé ita tenke kanta maka'as, iha parte ne'ebé iha ne'ebá presiza dehan katak sopran, alto, tenor, bass. Iha parte vokál, iha ne'ebá mós dehan katak pitch, ketetapan nada. Iha ne'e ha'u la rona tanba komposisi, ha'u haree komposisi tenor ka bass mak na'in-rua de'it. Bass. Komposisi hananu nian. Tenor. Tenor. Komposisi hananu nian dehan katak 5, 2, 2, 5. Dehan katak hananu importante mak sopran ho tenor. Sopran ho tenor. Tanba sopran ho tenor ida-ne'e mak tenke komposisi 5, 2, 2. Dehan katak alto ho bass bele rua, pelumenus bele haat, mas tenor ho sopran tenke barak liu. Entaun ohin, ha'u ladún rona tenor ho bass alto nian. Ha'u haree komposisi alto barak. Domina liu mak sopran. Kona-ba matéria vokál. Téknik vokál, ita hatene dehan katak iha ne'ebá, iha harmoni no blend. Harmoni dehan katak iha keseimbangan antara sopran, alto, tenor no bass. Iha ne'e ha'u la hetan. Blend dehan katak sopran tenke kata ninian parte alto, tenor mós bass. Koru dehan katak perpaduan antara suara satu, dua, tiga ho empat. Ida-ne'e iha parte téknik vokál, harmoni ho blend mós ha'u la hetan. Tanba iha ne'ebá ha'u rona liu mak lian sopran. Depois, iha parte ida interpretasi dehan katak ekspresi no dinámika. Ekspresi, ita kuandu kanta labele ta'uk, ita presiza hamnasa, atau ema mak asiste ita bele mós kontente. Ekspresi ladún ha'u hetan mós iha ne'ebá. Dinámika, kelembutan serta hubungan antara lian sopran, alto, tenor ho bass. Ita bele halo, dehan katak halo perubahan iha ne'ebá. Hanesan ohin ha'u rona iha parte Haburas Almamor. Hananu ida-ne'e mars. Mars dehan katak ita kanta hanesan ita halo gerak jalan. Nia tenke tegas, Harus tegas, tanba mars. Mãe Ana, quer dizer que sira-nia aprezentasaun ohin ne'e la másimu ka oinsá? Sira-nia aprezentasaun ba iha grupu ohin ne'e la másimu ka oinsá? Ha'u hanoin, mana sira tenke haree iha parte matéria vokál, téknika vokál ho dinámika. Ida-ne'e. Obrigada. Oke, obrigadu barak. Ne'e basa liman maka'as lai ba Señora Ana Maria. Mãe Ana ne'ebé fó ona komentáriu. Biban tuirmai, ami mós sei fó oportunidade ba iha Mami Betty, atu bele halo komentáriu ba vestuáriu husi grupu korál Nossa Senhora de Lourdes. Halo favór. Di'ak, ita hotu-hotu ne'e basa liman ba koru Nossa Senhora de Lourdes. Buat ne'ebé mak ha'u gosta husi sira, sira promove tais. Ezatu. Kapás loos. Ohin loron sira prepara tebetebes atu mai tuir kompetisaun. Rapi loos. No armonia ho ba sira-nia roupa mós kapás. Metan ho mean. Metan dehan katak elegante i misteriu. Sira hatudu katak sira hakarak tampil ho prima. Elegante ho misterius, eh? Misterius, Mami Betty. I mean ne'e dehan katak sira brani, sira forsa, sira iha enérjiku. Entaun kinur ne'e oinsá, Mami Betty? Kinur ne'e? Iha kinur, iha mutin, kinur ne'e dehan katak sira ceria. Oh, sira ceria. Ceria. I sira-nian kabaya ha'u haree furak tebes, liuliu iha apliket. Kombinasi husi renda ne'ebé iha sira-nia kanotak, aumenta tan sira-nian kapás ba loraik ida-ne'e. I mane sira kapás, kombinasi kapás hotu, metan, metan. Kapás hotu. I dasi kupu-kupu ne'ebé sira uza. Maña-maña loos, eh? Maña-maña loos. I Mami Betty, dasi kupu-kupu ne'e la sala, dasi tais. Sin, ne'e mak ohin ha'u dehan ona ita promove tais. Dasi kupu-kupu to'o fali sira-nia hena ne'e mesak furak tebes. Mesak furak. Só karik ha'u bele fó ha'u-nia pendapat uitoan kona-ba sira-nia aksesoris, se sira-nia bros, bros ne'e kapás ona. I sira-nia mortel ka? Ne'e mós kapás ona. Hanesan ba ha'u-nia matan karik, nu'udar ha'u, se uza ona mortel, entaun mortel de'it, mungkin kapás liu, ou bros de'it, entaun bros de'it. Lalika aumenta. I ba mane sira-nian selendang mós kapás, se bele uza ona dasi kupu-kupu, ha'u sente lalika aumenta tan selendang. Mami Betty, Mami Betty, selendang ne'e sira inventa wa'u loos ne'e, inventa mai sorin tiha ka suku, inventa tara mai sorin tiha, kapás loos. Kapás, ba, loos de'it la di'ak, buat hotu kapás. Só ke júri sempre buka imi-nian kelemahan atu ba kompetisaun. Ne'ebé ba loron seluk kapás nafatin atu hadi'a kapás liután. Obrigada. Oke, obrigadu barak, Mãe Betty. Ita hotu Estúdiu 3 Televizaun Edukasaun Timor, dala ida tan, ita basa liman maka'as dala ida tan ba Nossa Senhora de Lourdes Becora, ho nia múzika eskollidu tuirmai.